Felly, oedd y cyfnod rhybydd 5 diwrnod na'n ddigon? Ydy, oedd a nac oedd. Oedd oherwydd unwaith i ni'n gwybod beth a sut mae'r ymweliad yn mynd i fynd. Ti'n gallu mynd ar ôl wedyn, dyma beth sydd eisiau ni ddangos, dyma'r meysydd ni'n gwybod sydd eisiau ni wella a gofyn am gymorth. So, o fewn y 5 diwrnod na, mae digon o amser i dynnu beth sydd eisiau ti gilydd i fynd, dyma beth sy'n gweithio, dyma beth sydd angen help arno ni. Yn lle os byddai fwy o rybydd, mae pobl yn mynd i ddechrau paratoi'n ddiangen, mae pobl yn mynd i ddechrau tynnu walydd lawr, symud celfi, achos yn naturiol mae bob un o'n i moyn dangos ein ysgolion, a ddarpariaeth ar ei orau, ond yn amlwg wedyn, mae'n colli'r bywyd naturiol bob dydd. So oedd y rybydd 5 diwrnod, ond 5 diwrnod gwaith sydd gyda ni, unwaith oedd y strwythyr clir o ran dyma beth i ni'n chwilio, dyma beth i ni'n trafod, roion ni'r amser i baratoi hwnna yn lle gorfeddwl yr ymweliad.